Hopi di nos ta focus solamente riba e construccion di hotel na San Nicolas, pero hopi di nos no ta para keto y mira tur loke ta e efecto cu e hotel aki ta trece pa Aruba, pero principalmente pa San Nicolas. Hopi bia nos ta pensa solamente ariba e hotel, pero e hotel aki ta bay trece un efecto positivo pa loke ta trata e desaroyo economico y p'esey ta ta importante pa awe nos scucha e punto di bista di San Nicolas Business Association pa loke ta trata e proyecto aki ful su desaroyo rond di dje y tambe con San Nicolas Business Association su rol ta bay ta pa loke ta trata e bienestar pa loke ta trata e desaroyo economico aki na San Nicolas. E reunion a dura largo pero hopi positivo, mirando cuanto cambio positivo e hotel lo trece, principalmente cuanto hende lo haya trabou pariba di brug mes. Hopi hende no ta na altura cu un di e desempleonan mas grandi ta e parti pariba di brug, cu mi nan ta mira tambe cu esaki lo yuda minimalisa e desempleo, e ta yuda tambe e desaroyo economico pa loke ta trata trece movecion den caya di San Nicolas, e lo yuda tambe pa esnan tambe cu ta trahando pabou di brug, cu ta bisa no, awoki tin trabou cerca di cas, nan lo por keda pariba, asina bo ta gana quality time cu bo famia, quality time pa bo spend cu bo yiunan. Tambe, hopi hende no ta para keto ku un persona ku ta traha pa pariba di brug, ku ta traha na hotel pabou di brug, ta gasta por lo menos 25% di su entrada pa loke ta trata e parti di transporte. I akinan bo ta mira ora ei personanan lo por spar Hopi mas tambe di parti nan salario lo tin un entrada mas cu por yuda nan biba mas miho. Presidente di San Nicolas Business Association ta contento cu e reunion. E realidad ta cu tin diferencia di opinion den pueblo, pero loke cu ta mas importante, poco poco pueblo di Aruba ta comprende ki ta importancia di e hotel aki lo ta pa San Nicolas. Nos tin diferencia den pueblo y esey ta positivo. Tur dede di man no ta mesun tamaño. Sin embargo, poco poco pues mi ta pensa cu pueblo ta comprendiendo cu e hotel en si manera e prome paso grandi pa San Nicolas no ta tur. Pa nos por tin un voz na Aruba, pa nos por bira parti di e intencion di cualkier gobierno cu lo ta na Aruba, bo mester tin un power. Awor, na e momento aki nos pilar ta turismo. Asina ta ku e hotel aki ta sten e bai manera den e kaminda ku nos ta bayendo awor aki, mi ta pensa ku ta bai ta e mihó stap ku San Nicolas lo por a tuma i haya den e ultimo 20 aña. Esaki ta E Arubiano, bo website.